JM, oh, ganon, oh. JM, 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 JM. Oh, tarari, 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 tarari. Tarari, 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 tarari. Tarari, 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 tarari. Oh, itik, itik, itik naman. JM, itik, itik. Paano itik, itik? Oh, itik, itik sa Manila Zoo. Baboy damo na walang buto. O, dali. Ha? Ano yun? Ha? Tatay. Gusto ko tinapay. Te. Kuya. Gusto ko kape. Ano? Ano sunod doon? Nanay. Tatay. Gusto ko tinapay. Oh. Halika na. Oh, bye-bye ka na. Bye-bye. Flying kiss, flying kiss. Bye-bye. Bye-bye. Oh. Haba ng hair. Ayan. Haba ng hair. Wala ng hair. Pinutol nyo. Mami, gabi. Oo. Patunay. Oo. Dapat to hindi nilulukot to eh.